Reklama, čaki. Joj. Ja, dober dan. Ja, tole imam, ne. Evo, bele imam. Evo. Kako imam pa jaz? Nežo. Halo? Zato imam jaz bele. Jaz imam tudi bele. Čaki mal. To ne bo v redu. Čaki. Nežo. Ja, to je za mene. Kam pa greš? Ja, v kuhno grem. Čaki. Aha, tole bomo dali tla. Nali vodo. Okej. Umaknem to pipo, nežo. Čaki. Katera je zdaj črna? Tolo, ja. To nalijemo. Pa zdaj. Po katerem bom, ja. Pridi sem. Nalož to. Okej, hitim. Pa zdaj. Čaki. Dej, ena na to stran, ena na uno stran, če bova skuhala. Dobro. Ena bova dala noter, ena boš imel pa bele. In zdaj tiste, če imaš, not vrš. Okej, super. Zdaj pa dej. Bravo. Po je nastalo, dej da vidim. Po je to, leža, odle. Izgleda, ja. Čak ugasnem. Samo malo. Zdaj bom pisane malo. Ne bo v redu. Na, izvoli. Nič, to ni dobro. Morajo biti črne, pa ti bele. Evo, na. To pa bo zdaj. Okej. Dobro, ne? Okej. Premaknemo ga. Okej, sem. Luč, Ne, crkle. Pa daj, lega, si zamenjal baterijo. Sem, le. Imam tole, le. Tle bova dala. Zdaj pa nesva tje. Te je bil tle. Ne, bulfaš. Tle si ga imel. Puzde tle. Okej, zmejno. Bom porinil tje. Kva zdaj z lučjo? Ja, pa je na mene, ne. Evo, sem na tebi. Au. Ava. Boli me roka, lega, vroča. Kva delaš? Ja, daj not v vodo. Ne moč. Še kadi. Ja, vidim, ja. Daj, bom robcu vzel, le zdaj. Daj, da idem na tebe. No, daj. Daj zdaj. Primi ga. Au. Au. Na obraz. Au. Alo. Daj me ven me daj. Čakaj, tole bom premaknil, ja, to. Alo. Konj, da sem pa, čakaj. Tole. Kaj pa delaš? Evo, sem premaknil. Pojdi tje. Da zrihtam. Lega, rokavice, lej, za ti v pekarni delaš, pa. Ja, daj me vzigni. Če grem gor. Zdaj se pa vrt. Okej, sučem. Lero. Okej, kar suč. Dobro. Alo, kam si šel? Fuck, model. Ne, vrti se mi. Svečka. Fuck. Lero. Dej, a bom lahko pržgal s tem rukavicam? Pa dej, sem uničil takoj. Pa to ne moraš. Ne moreš s tem. Rukavicam možgat. Ne gre. Dej bom luč naredil. Dej bom jaz vžgal. Dej mi eno. Se pa dela, lej. Pa svečko prži. Luč, ne vem, kaj z njo. Bom jaz popravil. Dej mi rokavice. Kaj dol. Dej mi gor. Okej. Evo, imam dol luč. Evo, sem vzel. Pokaž. Ne morem. Ja, pokaž. Op. Au. Au, si me napičil na tole. Daj, lega. Kaj se je zdaj zgodilo? Op. Ava, kam hodiš? Kam greš, lega? Ja, tle luč narediti. A si na svečko si se usedel? Lega, tega, no. Pa je to jajc? No, ni, to je svečka. Evo zdaj. Dosti zmanjkalo. Pa zdaj. Evo, to je to. Pa zdaj.
Ja, to je to, ne. Čakaj. Glej, to luč bomo vgradila. Kva imaš to? Od avta? Ja, kva pa? Zdaj bomo pa gor dala, ne. Prav, ne gre, čakaj. Ja, lega, logično ne gre, če je prevelika, premajhna luknja. Ja, zdaj, no. Čakaj. To bi vgradila gor, ne. Ja, čakaj. Pridi z mano. To luč bo dol dala, ne. Okej. Evo dejstvo, čakaj. Podstav. Evo. Na metlo. Dej zdaj. Lega. Kje si? Ja, tle si. Evo, imam jo. Je bova gor dala, ne. Kaj je zdaj to? Ta veliko, od avta. Čakaj malo, zdajle študiram. Aha. Že študiram. Evo, kladivo. Pa one tale, to, ja. Evo, svinčnik, super. Bova zdaj vgradila, ne. Tako. Čakaj, to bom zavezal tle, lega. Boš videl, kva to žari. Da ne bo razneslo, pa čakaj raznesli. Zdaj bom šel pa gor. Zdaj grem pa jaz gor na tebe, dvignem se, zdaj bom pa vgradil. Daj mi orodje ven, vse mi daj, ko je noter. Vse, čisto vse. Evo, hvala, to je to. Evo, še tole naredim, evo, le spustiš. Pa ta luč dela? Čakaj, bova zdajle probala, tamle je stikalo, pržgi. Se bom pržgal. To. Super. No, pržgi. Evo jo. Napelja se, čakaj, počelje, lega. Ma, ti nisi normalen. Ja, kva bom jaz videl. Čakaj, daj bova to vžgala. Evo, zdaj pa greva. Ponju, razneslo ti je luč. Ja, preveč verige je bilo pol, ne. Ja, pa tle odzun. Ja, dobro, no. Daj te luč piliva. Evo, to je to. Ja, zmagal sem te. Daj, lega.